Mesdames, messieurs, assalamu alaikum. On jaaraama. On jaaraama. On e jam? Eh, ko ɓeya neene amen ni. On e jam? Hay fii. Assalamu alaikum, biro. Awa, hay fii buy. Ɓay koy koy. Awa. Haray mi faala. E nden ñande ko mi waawi jonni on coggu maaro kon. Partenaire ji amen, ɓe Sista Aïcha. Wontirɗo Poore Daaka kono o alaa ɗo, mo France. Wonno ko o nuli men e mon, nani? Haray mi faala, yo on jokkan ɗo, yaaden ɗo e salon de couture. Mi naɓana en ɗo complet, ɓe ñowana on complet. On nembiro, fayntin yon, kono ko heɓi conci o ɗum wonaa ella, nani? Awa, awa. Hara kadi fayntin mi invite partenaire ɓe am ɓen. Yo ɓe wallitaade on, fii ñaamete on, c'est très important. Awa. Hi? Jooni haray man ka teelaajo yaaden. May ɓe eɓɓa on mesure on, nani? E taxi! Taxi! Oh, yo, yo. Taxi e! Ay. E ɓe ko waɗantammi kon ko Allah tun yoɓata. Ko Allahu lanɗo on waawata yoɓude, na ko Allah yoɓi goɗɗo. Tourne ɗo men ko poudrière ɗa wonde ya. Tante Aïcha, vous avez vu, nous avons retrouvé la maman. Envoie la moto. Donc, abbe yaaden. Ɓayn ton poudrière, abbe ko. Mesdames, messieurs, Sista Aïcha, vous avez vu, nous avons retrouvé la maman. Dieu fait bien les choses. Merci à nos millions de partenaires. Merci à tous pour la confiance. Donc, ensemble, on va aller au salon. Elle va prendre la mesure. Sista Aïcha a acheté le complet. On va coudre pour elle. Merci à tous pour la confiance. Donc, à tout à l'heure. Musidɓe, merci à tous. Ɗo men addi ɓe ka tailleur jon, ka tanti Jenabu, tanti Jenabu kitoro. Tanti ɗo je jam, ko partenaire ɓe amen wonuɓe France, tanti Aïcha, ini men addan ɓe ɗo ñowa non ɓe na. Nembiro yimɓe ɓe ndaara mesure non. Wara ɓe etta fii juuɗe. Oui, a sikkude ñamri. Ɓe ar ɓe mesure ɗo. Faami. Awa, jooni meɗen yoɓude ɗo. Ɓe ñowana on ɗum ɗo nani. Si ƴetti ɗo e ara ɓe etta e julde. Kono kadi non haray ɓe karamiri ɓe hannde ka saare, walla lay dogira naɓɓiti ɓe, haa Allah hollira ɓe to. Jooni ñande ɓe etta e julde biro. Aron ɗo, so on arii ɗo, kamɓe nodday lan, nani? On nani? Awa. Ñande weetay juule. Hii, ñande weetay juule. Hara ɓe gayni ñoode complet, on nan? Hara ko tanti Aïcha wontirɓe ka meɗen France. Ɓay nden ñande ɓe yii en, ɓe yii meɗen jonni on ɗiyan mbuuɗi ka saare. Ɓe nuli lan e mo hallan kursa non. Nani? Awa, on weltike? Mi weltike. Awa. Allah yoɓay. Amin. Ko Allah yoɓa. Amin. Allah waɗan on ɗo. Amin. C'est une période, voilà, comme vous comprenez, c'est la fête qui s'approche. Donc, Assistance humanitaire d'urgence, ses partenaires continuent à assister les personnes qui sont dans le besoin. Il faut imiter, mais jamais égaler. Ça, au moins, c'est clair. Vous savez, nous, sur le terrain, en tout cas, on domine tout le monde. C'est normal puisque nous avons les partenaires qui sont les meilleurs. En Guinée, nous faisons partie des meilleures organisations sur terre. Merci à tous pour la confiance. C'est une maman. Donc, nous l'accompagnons, c'est normal. Elle a besoin aussi d'habits de fête. Et j'invite aussi les autres partenaires de nous aider à avoir de la nourriture pour elle. On va l'aider, elle en a vraiment besoin. Merci beaucoup. Vraiment, en tout cas, nous avons rencontré la maman. Kono konton ɗo yaade. Donc, merci à tous. Bye.